Moni abale ndi alongo mu tsiku la lero la Sunday, siku loyamba la Sabata mu programu ya Hymns of Hope Malawi edition. Ndi nthawi yabwino kwambiri ya mtengo wapatali imene ife tonse timabwera pamodzi kusisimuka ndi nyimbo za uzimu zoyimbidwa ndi ma Adventist ku Malawi, ngakhalenso ena a Malawi amene ali m'mayiko osiyanasiyana. Mu tsiku la lero muli ndine mkonzi ndi mulusi wa programu imene Victor Kaula. Pamene ndakubwereserani programu imene mutu wake tikunena kuti kuseri kwa mavuto athu kuli chimwemwe. Amayi ndi abambo, monga tinafotokoza mbuyo mukunena kuti mdima ungakule chotani tsiku lina kumacha. Monga tikuwerenga pa mabuku la Masalimo chapter 30 verse 5 akuti kulira kungathe kutenga usiku wonse, koma akuti no chimwemwe chimadza mawa. Weeping may endure for the entire night, but joy comes in the morning. Ifeyo tingathe kukhala m'mavuto akulu monga mmene usiku umatalikira. Inu usiku umafupika ngati uli chimwemwe, koma usiku umayimira mavuto. Ukamavutika munthu wodwala musamfunse munthu wodwala. Usiku umakhala ngati kuti inu papita mwezi wonse, usiku umatalika. Alipo ambiri lero limuna tikumana ndi mavuto amene tafika ngati tili mu usiku wa moyo wathu. Mwina kukanidwa, kusakondedwa ndi anthu, kapena kulephera kumene kupeza anzathu omanga nawo banja, kapena achikondi, kapenanso kupezeka kunena kuti mwina sitikupeza mwayi wa ntchito, kapena mwayi wokhala bwino ndi anthu ena. Mwina mavuto kumangoti ili labwera lina labwera. Alipo anthu ena anazipasa mayina chifukwa cha mavuto osiyanasiyana. Pambali pa mavuto alipo ena namva mayina akunena kuti khandi nkhazinthera, kuti uneyo sizimandithera ayi. Komano tikufuna tiyankhule lero kunena kuti Yesu Khristu akutisimikizira kuti mavuto ngakhale angakule chotani, tsiku lina kumacha mawa uzafika. Tsiku lina Mulungu azatitsekulira ndipo tizakhala nacho chimwemwe. Chotero ndikufuna ndikuyitaneni nonse kuti tiye tibwere pamodzi pa chiphwando ichi cha uzimu pamene tikhale tikumvetsera mawu osiyanasiyana. Chotero musandisiye ndekha, tikhale limodzi. Musandisiye ndekha, tiye tikhale limodzi kuyambira kuchiyambi mpaka na kumapeto. Chotero tauzeni anzanu kuti nawonso akhale nawo pa programu imene. Tapangani share, pangani comment kuti anthu enanso mawu anu akawalimbikitse. Tiye tonse tikhale limodzi nthawi pamene takonzekera kuti tigawane phwando la mawu auzimu komanso nyimbo zachisisimuso. Nkhani yoyambirira imene tikufuna tione mu programu imene ya Hymns of Hope Malawi edition, pamene tikukamba pamutu wonena kuti kuseri kwa mavuto kuli chimwemwe choposa. Mdima ungakule chotani kumacha. Amayi ndi abambo, ndifuna tikusimikizireni kunena kuti mavuto athu amene tili nawo tsiku lina kuzacha. Kodi vuto loyambirira limene anthu timakumana nawo ndi lotani? Vuto loyambirira, feeling rejected by society. There are so many people who feel like they are rejected by their societies. Kumene iwo amakhala anthu samawafuna ayi, amafika pomaona kuti ine ndi munthu osafunikira ayi. Alipo ena leroli anapezeka kunena kuti they live in isolation while they live among their people. Amakhala pamaso pa abale awo, koma iwowo amakhala pawo kachifukwa amawasala, mwina pa zifukwa zosiyanasiyana. Komano ndikufuna ndikusimikizireni kunena kuti monga tikamawerenga pa buku la 1 Samuel chapter 16 verse 7, pa 1 Samuel chapter 16 verse 7 tiona kunena kuti pamene Samuel anapita ku nyumba ya Jesse, akuti kumene kuja anamubweresera ana osiyanasiyana amene Jesse kholo la ana amenewa amaona kuti awatha kukhala mtsogoleri wa Israeli, koma akuti amabweresa mmodzi ndi mmodzi, Mulungu sadamusankhe ayi. Komano anamubweresa Davide. Ndiyeno Samueli munali kukayika kuti koma uyu mene akuonekeramu
amene ndiye mulungu wasiyayina onse aja. Ndiye mulungu anamuzaonera kuti iyeyo mulungu wakumwamba kuona kwake ndi mmene anthu ife timaonera ndi zinthu zosiyana. Chifukwa chake akunena kuti but the Lord said to Samuel, do not consider his appearance or height, for I have rejected him. The Lord does not look at the things people look at. People look at the onward appearance, but the Lord looks at the heart. Akuti anthu ali dziko lapansi tikamaona anthu timaona mmene munthu avalira, mmene akuonekera bwino, kamene wazikonzesera. Lero anthu ambiri tikuzikonzesera, koma akuti mulungu amaona zamkati. Ndifake mu tsiku la lero ndikufuna ifeyo pamene tikukhala pa dziko lapansi anthu angathe kutionera pansi, koma dziwani kunena kuti mulungu amationa mosiyana, amaona mu mtima mwathu. Kodi ifeyo mu mtima mwathu tinamulandira Yesu? Ngati tili ndi Yesu tili nazo zonse. If we have Jesus, we have everything. Tatiyeni timvere nyimbo ziwiri. Nyimbo yoyambirira imene akutipasa ndi Agoma family akunena kuti kukhala komaliza. Ife amene tikukhala pa dziko lapansi, kukhala komaliza ungathe kukhala mwayi wathu uno womaliza kukhala pa msonkhano wa misasa, kukhala nawo mwayi wompembeza mulungu wakumwamba, kukhala nawo mwayi wogwira ntchito, komano tsiku lina mwina ife sitidzadzuka. Odala amene akumpeza Yesu pamene akukhala mu masiku omaliza. Ndipo nyimbo yachiwiri imene atipasire ndionena kuti Amun Ministries akunena kuti ndi chisomo kuti inu ndine tipulumutsidwe, kuti inu ndine tikhale ndi moyo, ndi chisomo. Anthu ena angamathe kumatiganizira zosiyana-siyana kuti sala, koma ifeyo ndife anthu ogulidwa mwa chisomo chake cha mulungu wakumwamba. Tatiyeni timvere nyimbo ziwiri zimenezi, Goma Family komanso Moon Ministries. Kukala komaliza kubwela kucha ichi aparendio longoko zesa ninya lizo niwona masa usongopa sogolopa tambo nyamjaiko labema funde akalipa niwona masa usongopa sogolopa tambo nyamjaiko labema funde akalipa Jagandela fika Kopanandelo Dali Jatsalo Jinto Jimoziku Wela Wao Yela Jagandela fika Kopanandelo Dali Jatsalo Jinto Jimoziku Wela Wao Yela Muyanganu Welani du Taktopandiku Liladi Mujiko Lama Budo Muyanganu Welani du Taktopandiku Liladi Mujiko Lama Budo Niwona masa Usogopa Sogolopa Jambo Nyamjaiko Labema Funde Akalipa Niwona masa Usogopa Sogolopa Jambo Nyamjaiko Labema Funde Akalipa
za Mulungu sichifukwa mumalalika mawa Mulungu si ulino sinchito mulinazo tukachisi maleba yesanena einichiso mulinalo simbirianu simpingo mumapempera sichuma chanu sibanja lobadwira simalo chokera Ndimunga tikukamba zokhuzana ndi kunaya kuti pamene ifeyo tili ndi Mulungu wakumwamba akutiuza kuti kuseri kwa mavuto kapena kuseri kwa mdima umenewu kuli chimwemwe, joy comes in the morning. Kodi anthu tikumana ndi mavuto otani? Mdima wanu inuyo ungakhale otani? Mdima wachiwiri umene tifuna tione ndi mdima umene umabwera ukunena kuti wokhuzana ndi mavuto achuma, facing financial hardships. Alipo anthu ambiri pa dziko lapansi lero tikusausika chifukwa cha mavuto achuma, tilibe ndalama zona kuti tingathe kupanga china chilichonse. Ana tikulephera kuti tiapitise ku school. Nyumba yathu imene tinayambira ma project kumaliza, anzathu akumaliza nyumba zosiyanasiyana. Tilibe zinthu ngakhale zotiyeneresa pa khomo pathu. Ndiye timafika pona kuti kodi ine mavuto amene wazatha liti? Mdima ungakule chotani? Tsiku lina kumacha. Tatiyeni timve mawu akunena kuti pa Philippians chapter 4 verse 19 akunena kuti and my God will meet all my needs according to the riches of his glory in Christ Jesus. Akuti Ambuye azafikira zosowa zanga kupyolera mukulemera kwake kwa Yesu Kristu. Ifeyo tikutumikira Mulungu wakumwamba amene silver ndi golide ndi wake.
chero sitiyenera kudera nkhawayi. Pamene tikumana ndi mavuto tikadziwa kunena kuti Yehova alipo amene angathe kutichotsera mdima wa ma financial hardships natipasa zosoweka za moyo wathu. Tatiye timvere nyimbo ziwiri. Nyimbo yoyambirira ndiona kuti tikazawoloka, imene akutiimbira ndi The Family Mixed Voices. Akuti no tikazawoloka pa mtsinje umenewo. Pa mtsinje umenewo pamene tizakhale ndi mtendere. Ndiye nyimbo yosatana nayo akuti ndatumidwa, imene akutiimbira ndi a Chronicles Band kuchokera ku Lilongwe. Ndatumidwa ndikalalikire uthenga. Ife sife anthu amtengo wa pa dziko lapansi, koma ndife anthu amtengo wapatali wotumidwa kuti tikalalikire za uthenga wa Yesu Khristu. Tiye timvere nyimbo ziwiri zimenezi. Tikazawoloka mtsinje wa Yorodano, sikudzakhala mwadzuka bwanji. Tikazawoloka mtsinje wa Yorodano, sikudzakhala mwadzuka bwanji. Sikudzakhala mwadzuka bwanji amayi, sikudzakhala mwadzuka bwanji. Sikudzakhala mwadzuka bwanji abambo, sikudzakhala mwadzuka bwanji. Tikazawoloka mtsinje wa Yorodano, sikudzakhala mutu wangawu. Tikazawoloka mtsinje wa Yorodano, sikudzakhala mutu wangawu. Sikudzakhala mutu wangawu amayi, sikudzakhala mutu wangawu. Sikudzakhala mutu wangawu abambo, sikudzakhala mutu wangawu. Tikazawoloka mtsinje wa Yorodano, sikudzakhala mwendo wangawu. Tikazawoloka mtsinje wa Yorodano, sikudzakhala mwendo wangawu. Sikudzakhala mwendo wangawu amayi, sikudzakhala mwendo wangawu. Sikudzakhala mwendo wangawu abambo, sikudzakhala mwendo wangawu. Tikazawoloka mtsinje wa Yorodano, sikudzakhala banja langali. Tikazawoloka mtsinje wa Yorodano, sikudzakhala banja langali. Sikudzakhala banja langali amayi, sikudzakhala banja langali. Sikudzakhala banja langali abambo, sikudzakhala banja langali.
Mfundo yachitatu pamene tikupitiriza mpulogalamu imene ya Hymns of Hope Malawi edition, pamutu wonena kuti kuseri kwa mavuto athu kuli chimwemwe choposa. Mdima ungakule chotani kumacha amayi ndi abambo, monga tikuona pa Masalimo 30 verse 5 kunena kuti ungathe kukhala mavuto ochuluka, usiku ungathe kukhala wautali, koma chimwemwe chimadza mmawa umene umabwera chifukwa cha mphamvu ya Yesu Khristu. Ndiye chinthu chimene chachitatu chimene ifeyo timakumana nacho, relationship breakup, kutha kwa maubwenzi kapena kuti maubwenzi kusokonekera. Ngati pali chinthu china chimene chikufuna pa dziko lapansi, alipo anthu ambiri leroli ena ali mbanja koma banjalo silikuyenda, ena mwina banja lawo langotha kumene, ena mwina amene adayambira kufunafuna zawo manga nawo banja akapezana ndi uyu angopezeka unawo tino hayi ndithu zosakhala bwino, wosakhulupirika. Kupezana ndi uyu mwina zinthu sizikuyenda hayi, akhala akungokhumudwitsidwa. Ndiye mwina lero akufika pachakwenda kuti kodi ine mavuto amenewo azandithera liti? Ndikufuna ndikuwuzeni kuti ngati mwakhumudwitsidwa kapena mwakumana ndi mavuto osiyanasiyana, musazimangirire, musachite chinthu choyipa, chifukwa alipo anthu ena amene akakhumudwitsidwa amasisa mbendera zawo, amati panopa ndingoyendera payere. Ndiye mwina amayamba kumachita kandi zauhule, kapena kumachita zinthu zosagwirizana ndi malamulo ake a Yehova, kapenanso kupanga give up kuti ineyo zabanja sinzakhala nazo ayi. Mulungu simungampase malire ayi. Mulungu sachedwa safulumira, amabwera pa nthawi yake. Ndiyeno ifeyo pamene tikukumana ndi mavuto ona kuti kaya mabanja athu asokonekera, kaya tikusowa abwenzi, kaya chibwenzi chathu tikumana ndi zikhomo, kaya mkazi amene tili naye ife sakutikonda, kaya amuna athu akutinyoza. Kumbukirani mawu awa pa Masalimo 14 verse ya 7. Pa Masalimo 147 verse 1 akunena kuti he heals the broken hearted and binds. Pa Masalimo 147 verse 3 akunena kuti he heals the broken hearted and binds up their wounds. Akuti amachirisa amitima yosweka komanso namanga mabala awo. Mwina inu ambira inu leroli mautenda anu simukudwala matenda ena koma ankhawa, munavulazidwa chifukwa chona kuti wokondedwa wanu adakukhumudwisani. Kumbukirani kunena kuti akuti Mulungu amachosa nkhawa kwa iwo amene avulazidwa, amene akukanidwa. Kwa inu amene mkulephera kupeza anzanu omanga naye banja, khalani okhulupirika. Vuto lambiri limakhala lena kuti nthawi zina timafuna anzathu okhulupirika, ife tisakukhulupirika. Tiyambe ife takhulupirika. Pa Mateyu 6 verse 33 akuti muthange mwafuna ufumu wa Mulungu ndi chilungamo chake, ndipo zonse zimene mukuzifuna Mulungu azazikwaniritsa. Ife tikakhala okhulupirika, Mulungu azatipasa zimene ife tisowa. Tatiye timvere nyimbo ziwiri. Nyimbo yoyambirira imene akutiimbira ndi ya Chronicles Band akulilonga kuti one of these days, tsiku lina Yesu Khristu azabwera. Abale, tsiku lina mavuto amene muli nawo azatha. Mdima umene wakula kwa inuwa tsiku lina mawa uzafika. Nyimbo yachiwiri imene akuimba ndi nyimbo yachiwiri imene akutipasa ndi ya 2 for 1. Akunena kuti siku abwino kuti munthu akhale yekha. Akufotokoza za mu Genesis kunena kuti Mulungu ananena kuti siku abwino kuti munthu akhale yekha, ndizampangira mkazi. Gulu la 2 for 1 lakulilongo akuimbanso nyimbo imene yabwino kuti siku abwino kuti munthu akhale yekha. Mulungu sakondera inuyo mukakhala nokha ayi. Monga apa amayimbira ukwati a 2 for 1, inuyonso siku lina muzakhala nawo ukwati woyera.
muzachita ukwati khalani okhulupirika, musataye mtima, fa Mulungu amakukondani. Tatiye ndimvesere nyimbo ziwiri zimenezi. I've read it from the Bible, once there and alone. So many pain and troubles, I wrote them to the cross. I think of many mansions where milk and honey flows. I will leave this deadly world one of these days. One of these days, one of these days, I will walk in the golden streets. One of these days, if I trust in Christ alone, if I take Him by His word, I will live this deadly world one of these days. I've heard it from the preachers, this world is not my home. My home's across the river, and that's where I belong. Christ made me many mansions where milk and honey flows. I will live this deadly world one of these days. One of these days, one of these days, I will walk in the golden streets. One of these days, if I trust in Christ alone, if I take Him by His word, I will live this deadly world one of these days. One of these days, one of these days, I will walk in the golden streets. One of these days, if I trust in Christ alone, if I take Him by His word, I will live this deadly world one of these days. I will live this deadly world one of these days. I will live this deadly world one of these days. Si kwa bwino kuti mamuna akaleyeka, opanda omutangatira, wapeza nkazi, wapeza chintu cha bwino, ukamkonde mkazi wako. Zinthu zina zobechera zimene ifeyo ngati Akhristu timagumana nazo, monga tafotokoza kuti kukanidwa kuti nzathu tikhale nayo pa ubwenzi ndi nkhani yaikulu kwambiri. Mfundo imene imaka kwa achinyamata amene akufuna atapeza anzawo. Alipo anthu ambiri amene pa dziko lapansi amazunzika nkukanidwa, zimawapangisa kumamva kunena kuti kodi ineyo ndili ndi vuto lotani. Kandi mtsikana amene amafika nthawi yonena kuti pano ine ndakonzeka kuti ndikwatiwe, ndiye kumapezeka kunena kuti anyamata aliwonse amene akuoneka kuti ndi mahope
sizikuyendayi. Ndi amafika pachapona kuti kodi ineyo vuto langa ndi chani, ndayesesa china chilichonse, ndikupita ku church, ndikuzisamalira, ndikupa ntchito, koma sindikupeza nzanga womanga naye banja. Ndi ena amatayirira, mwina kufika pachapotaya chikhulupiriro chawo, kuvala osazisamalira, kungofika pachapona kuti no akhumudwa. Alipo ena akuti no amatha kukhala ndi depression. Ena mwina amakhala mu isolation ichaona kuti sakufunanso kuonekera kugulu. Ena amatha kuzimangirira mwina chifukwa kuti mtsikana amene amamufuna anayesesa china chilichonse, koma last minute iye uja kuwakana. Ndinaonerapo video ina nyamata pa chibwenzi akufika tsiku liyaona kuti no afuna kupanga propose, ali ndi ring yake m'manja kuti no afuna apange propose, koma mtsikana ndikumukanira. Nyamata anafika popsha mtima kwambiri, kufika pona kuti no adumphe pa mwamba pa nyumba akangoziponya. Mwamwayi kuna kuti no adamugwira anthu ena nkumpulumusa, koma anasweka mtima kwambiri. Rejection of love, it's very painful. Ngati iweyo ulibe cushion, ngati ulibe Yesu Kristu, sungathe kupanga manage imeneyo ayi. Ndi chifukwa chake pa Roma chapter 8 verse 38 mpaka na 39 akunena kuti kodi ndi chani chimene ife chingatilekanise ife chikondi chathu ndi Mulungu wathu wakumwamba? Kodi ndi angelo kapena ndi chilotani? Palibe china chilichonse chimene chingatilekanise ife chikondi chathu ndi Mulungu wakumwamba. Whether it's a relationship breakup, ka ife talekana ndi abwenzi athu, zisatipangise ife kulekana naye Mulungu wathu wakumwamba. Mulungu sazatisiyayi. Chotero mu nthawi ino pamene tikuona kunena kuti Mulungu samatitaya, tiye timvesere nyimbo ziwirizi zimene zikutionesera ife kunena kuti Mulungu wathu wakumwamba amatikonda. Nyimbo yoyambirira akuti chikondi, imene anayimba a Mixed Voices Reunion. Ndiye yachiwiri akuti pasandi a Psalms kuchoka ku Lilongwe akuti mayesero. Ndikuti ukakanidwa umaona mayesero, pamakhala mayesero siyana-siyana. Mwina kunena kuti no ndikangomenya mtsikana ameneyo, kapena ngati mwina mukumona ali ndi bwenzi lake wina anthu amapita ukapanga chiwembu, kapena ukapanga ndewu. Zimenezo sizolondola iyayi. Ifeyo tize kunena kuti ngakhale takanidwa anthu angathe kutikane, koma Mulungu wakumwamba amatikonda. Tatiye timvere nyimbo ziwiri zimenezi. Unalituma wawina mbuyeyo mwini wake, anatamkati wa munda wa Edeni, harata kumponesa tuloto tofanato nacho santiti na mlengela nkazi, anatangi kumzusa kupata nkazi wake Adamu na pesa
Nisakukaneni kukusiani pondengu mahine kumbukireni salekane nanu musanditaye zamzikonza chawe nisatengeko chuma chaboyera chisanikope kusunga kwansinsi nikuvomera nikala zoipa zolakalaka masoka sianu zolabadira zowawazikaza kusokoneza nikubembanditu nisachimwebi kawazanga zonse ndikupatsani. Mfundo yachisanu imene iliso mfundo yomaliza ndiyonena kuti mavuto ongobwera pafupi pafupi, continuous calamities. There are sometimes problems come back to back. Mavuto amabwera kuchoka ili kupita vuto lina, kuchoka vuto ili kupita vuto lina. Monga timafotokoza kuna kuti alipo ena amata kusitchula mayina kuna kuti ineyo nkhavita, ineyo mavuto anga satha, ineyo ndine munthu amene mavuto sandithera. Anthu azipasa mayina osiyanasiyana, koma ndikufuna ndikuonesereni kunena kuti analipo Yobu amene anakumana ndi mavuto osiyanasiyana koma anayimabe pa Yehova. Pa Yesaya chapter 61 verse 3 akunena kuti Mulungu wakumwamba amatipasa ifeyo zosowa zathu, ndipo iyeyo akunena kuti amatipanga ifeyo kutichosa m'mavuto amene ifeyo tinali nawo. Ngati tinali kulira amatichosa mkulira kwathu nachipasa chimwemwe kupyolera mu mzimu wake. Ngati ifeyo tingadalire pamaso pa Yehova, Mulungu wakumwamba azatichosa mkulira, misozi yathu azatipukutira. Tikhale anthu okhulupirika. Ndikufuna timvere nyimbo ziwiri. Yoyambirira tikunena kuti mbusa wabwino, imene akutiimbira ndi a Chronicles aku Blantyre. Amaonewa ndi anyamata ndi akumanja akunena kuti mbusa wabwino. Yachiwiri imene timvera kunena kuti udze mzimu namasali masimu. Amayi abambo ukakhala kuti iweyo wakanidwa, ukakhala kuti dziko lino lafika pachapona kuti no ukungoona mavuto akungobwera, umasowekadi mzimu. Ndiye tikupempha kuna kuti uze mzimu, adze mzimu amene ife angatithandize kuvomereza ma situations amene tili nawo, ndipo ndikudalira pa Yehova kuti Yehovayo ndiye yankho lathu. Mbusa wabwino Yesu atiitani tu, nkola mulowe nonse malo alipo tu. Zani inu ndiyanyamata nso, zani mulowe nkola njira ya jonadi, akuitana mwansisi zake, wakusochera we idzakwane. Mbusa wabwino aima mwape kuku
kukulindira tuwe Tinumsachedwe konse tulini mbuluyo ili kufuna nkosa kutizipetu Mbusa wa bwino Yesu akuitana be zani mulo enkola malo alipomu akuitana mwansisi zake wakusochera we itakwane Mbusa wa bwino aema mwape kukulindira tuwe Mbusa wa bwino ndiye Yesu yeka aitanawe kuitana mwansisi zake wa kusochera wei zakwane Mbusa wa bwino aema mwape kukulindira tuwe akuitana mwansisi zake wa kusochera wei zakwane Mbusa wa bwino aema mwape kukulindira tuwe kukulindira tuwe Zanzibar
amayi ndi abambo, monga mmene tikufika kumapeto, ndifuna ndikuthokozeni nonse amene mwakhala nawo pa programu imeneyi, komanso amene mumapereka ndemanga mu programu imeneyi ya Hymns of Hope Malawi edition. Cholinga chona kuti tikalimbikisane pamene tikupereka programu imeneyi, inenso ndimalimbikisika. Ndifuna ndikupempheni gawane programu ndi anthu ena, komanso alimbikiseni anthu ena amene sanapange subscribe ku YouTube channel, komanso kutipanga follow pa Facebook, kuti noti zigawana programu imene ili ya chilimbikiso. Ndikufuna kunena kuti anthu ena aso mukhale nawo otenga nawo mbali pa programu imeneyi. Mungathe kutumiza nyimbo zanu +1 269 815 2258, kapena kutumiza pa Gmail victorkaula@gmail.com, ndipo nyimbo zanu zizayimbidwa. Mu nthawi imeneyi tamva mawu achilimbikiso kunena kuti mavuto angakule chotani, mdima ungakule chotani, kuseri kwa mavuto athu kuli chimwemwe choposa, komano chimwemwechi chimabwera ngati ife tidalira mwa Yesu Khristu. Chotero pamene mukuyamba zintchito zanu msabata ino, tiye tikhulupirike pamaso pa Yehova. Ndikufuna tisiyane ndi nyimbo yoyimbidwa ndi Kawale SDA Young Dorcas, akunena kuti tikanena za mzinda wakumwamba ndi mzinda wokongola, mzinda wopambana, umeneyu ndine tikuyenera kuti tikaloweko. Kuimba kwabwino kwambiri. Ambuye akudaliseni. Ndathokoza kwambiri kuti munali nane ukafika kumapeto. Ngati chili chinthu chimene mukuchipanga kunena kuti Ambuye ndikufuna ineyo kuyambira tsiku la lero ndikutengeni inu ngati Ambuye ndi mpulumutsi wanga, komanso sindizagwedezeka kuti pamene mavuto akubwera ndakhulupirira kunena kuti kuseri kwa mavuto wanga kuli chimwemwe. Talimbani mu comment section kuti Ambuye dzikomo chifukwa mwandilonjeza kuti kuseri kwa mavuto wanga kuli chimwemwe. Ambuye akudaliseni. Munali ndine Victor Kaula, mkonzi komanso mulusi wa programu nini ya Hymns of Hope. Tizaonanenso sabata ya mawa pamene ndizabwera ndi programu ina. Bye. Tikanena za mzinda uja wa Sodomu, anthu anaonongeka, koma anthu ena anapulumuka chifukwa chodziletsa. Tikanena za mzinda uja wa Sodomu, anthu anaonongeka, koma anthu ena anapulumuka chifukwa chodziletsa. Sodomu anaonongeka chamitala, anaonongeka chamiseche, anaonongeka maija, anthu anaonongeka. Anaonongeka chamitala, anaonongeka chamiseche, anaonongeka maija, anthu anaonongeka. Tikanena za dziko lomwe tikhalali, anthu adzaonongeka, koma anthu ena adzapulumuka chifukwa chodziletsa. Tikanena za dziko lomwe tikhalali, anthu adzaonongeka,